dari hati dalam dari hati dari orang kafir. Badal istiqra isausi istiqra. Kita bawa di alikum. Utawi ketentuan iki ku dadi kita bawa. Ketentuan wanita-wanita sing haram sing dinikah. Kita bawa iku dadi ketentuane Allah. Alaikum ngatas sira kabeh. Kata batik sing mesthekno sapa Allah dari kae mengkono-mengkono ikilah haram. Wa ukhilla lakum ma wara'a dzalikum. Wa ukhilla bil bina lil fa'il wa akhalla wal maf'ulan maf'ul. Dadi nek kira kita wa ukhilla lakum ma wara'a dzalikum. Nah, sebagian kiraan wa akhalla lakum ma wara'a dzalikum. Wa akhalla ngalala sapa Allah lakum maring sira kabeh mak ing perkara. Waro adalikum kan saliyane mengkono-mengkono wong wedok pitu wae lho. Jadi yang haram karena nasab atau yang haram karena rodok. Ini golongane ibu, dulur, bulik, paman, ibu sing nyusoni kita, dulur rodoah dan sebagainya. Selain 7 yang disebut itu berarti halal. Wa al-khillalakum ma waro adalikum. Selain yang 7 disebut itu menjadi halal dengan niat antab tahu bi amwalikum. Yang tong golek sira kabeh. Kowe golek etat tubuh, sing golek sira kabeh anisa ing wadon. Oleh golek bi amwalikum kelawan dunya-dunya ira kabeh. Golek bojo iku di modal dunya. Santri wong ning kuwat syariat Quran ora dadi nek berburu bojo syaratnya antat tubuh apa? Bi amwal walikum, jadi berburu perempuan ya gue duit, mulai dicek ngono syariat. Modal, modal mahabbah, modal cuma. Aku gumun, kapan santri jadi sesat tuh? Aku gak roh, maksudnya aliran-aliran Quran sing sudah aliran dewi. Tambah mualim tambah sesat tuh, malah bayangannya di rumah bojo, wah nih. Untuk ilmu setan pun di semua cara berpikir. Antab tahu yang tong golek sira kabeh etat tubuh bisa oleh golek di amwalikum lawan dunya-dunya sira kabeh dengan niat muhsinina hale ihsan itu hale ngawin tidak seneng wong wedok iku supaya halal niat ngawin iki kanggo maksud baluk sing wis tuwa-tuwa di kalau berburu perempuan nggawa duit nggawa dunya iku kudu niat muhsinin hale niat kawin mutazawwij wijin dikse niat kawin. Nah, mulai cara fikih nak nazar karena khitbah itu halal. Jadi nek ana ronda ayu rumanto supaya halal niati kawin, itu halal. Ora dikawin-kawin proses. Jadi nak niate kawin itu halal jen. Jadi nazar sing masuk halal kan niate no dikawin. Nah, niate suwi prosesnya suwi. Ayo, repot. Kecelakaan jembut. Ora musafihin khale ora zina kabeh. Kezannya ki ora zina kabeh. Dadi nek di dhuwit golek wong wedok niat dikawin ora niat zina. Nah terus nak dalile ngeten famas tamtak tumbihi min hudna faatuhun ujuro. Fama mongko te apa wae tamtak tum kang wis gawe seneng-seneng sira kabeh. Bihi kelan mamin huna sing nisa. Faatu guna moko ngekei sira ing nisa ujura guna ing apa-apa nisa. Kalau sudah diistimta, sudah dirasakan itu wajib ngekei ujura. Jadi dikawin setahun nafkah tak sempate. Pari itu tan hale ketentuan. Faatu guna ujura guna pari itu tan hale ketentuan sing wajib. Kira oleh wis kawin dirasakno kudu mbok nafkah mbok kei mahar. Aja kok nafkah nyusul sak sempate ngumpuline bojo serius. Ya sewante. Nafkah sak sempate kumpule bendina dolen. Dalam Quran setiap saat bu istimta ya fa'atuhunna ujurahun. Dadi kudu mbok kei opae. Aja kok ngopae kadang-kadang ngumpuline jadi dolen ora oleh. Sampai muga-muga iki ngaji pakai to, jadi mau tak nyati ngaji.
Nah, dalil santri ki wala junaha alaikum fima taradaitum fi badil. Itu foto rida. Foto gelem ya wis ukuran minimal iki. Wala junaha ora ana dosa mujud alaikum ngatas sira kabeh. Fima ing dalam perkara taradaitum kang saling ridho kabeh. Dadi kowe ora apa-apa, ora sering ngekeki pasal padha ridane. Ya antum sira kabeh wa gunalan wong itu, jadi antum sira kabeh wa gunalan wong itu. Bi iklan ma ibadil fardhu saluse ketentuan. Jadi ketentuan bisa dilanggar nak saling ridho. Iku pelanggaran iki min hatiha saking ngurangi fardhu. Fardhu dikurangi misalnya sangka kewajiban 1000 jadi 500. Au dia terus bagiane fardhu. Utawa sangka 500 jadi 250. Utawa au ziyadatan atau nambahi alih yang atas fardhu sangka jadi 1000. Servis apik dan bangga wah, nah ngono ya apik. Ziyadatan alih. Jadi iso rubah sesuai tarodho itu bihi berarti fardhu. Inna wa ta'ala Allah kana aliman hakim. Wa man disabane wong lam sati ora kuat sapa man mingkum sing sira kabeh tolan ing biaya egi nanti kecukupan. Kalau kamu tidak cukup ayang hal musonat yen to nikah sapa man al musonat ing wadon sing terhormat, iku wadon sing merdeka ayo harair. Al mukminat kang mukmin. Jadi siapa yang tidak mampu menikahi muhsanat, menikahi wanita merdeka al mukminat kang mukmin. Jadi, nah itu loh orang yang ngasih sebagai. Buat jauh mukminat itu jarion itu lumaku, ala walik ngatasi walik. Fala mabuma lagu, mengkorana mabum mojud lalu kedima. Jadi orang yang tidak mampu menikahi muhsanat wanita merdeka sing mukmin huwa jariyun alal ghalib fala mafhumala. Kata-kata mukminat itu hanya atas nama ghalib. Jadi umume wong merdeka zaman iku niku wong mukmin. Tapi wong merdeka ora mesti mukmin. Juga bahwa cara Islam kan angsalno nikahi ahli kitab. Sepanjang repot. Di Quran itu repot, ada hukum fikih repot. Jadi mazhab kita itu kan ya mazhab Quran itu. Jadi selain mukminat yang boleh dinikahkan kafir kitabi, itu wanita kita. Nah, berhubung wanita kita biaya itu halal saja, maka al mukminat di sini itu tidak mungkin jadi sifat yang menjadi catatan halal. Jadi tidak mungkin diartikan ini menikahi muhsanat yang mukminat. Karena mukminat itu tidak pernah jadi syarat. Mereka nyatanya angsal ngawin apa? Ahli kitab. Barang kena santri ahli kitab wis rusak din. Jadi ahli kitab itu cara sarang deh, cara kiai salaf itu wis ora ono. Di kitab dia kholiso. Jadi ahli kitab sing kena dikawin cara kiai kuno mun mboten enten. Mulane zaman kasus Jamal Mirdad itu kiai muni haram kabeh. Kasus dijaga kan. Tapi nak internasional itu sih. Riyen zaman Yasir Arafat pertama garwa bojone ya Kristen. Dina teng internasional ya raja-raja Jordania ku bojone wong Inggris kabeh ya kita biar. Jadi intinya ngene Mustafa, nek iki desa ku seneng muni wong kafir haram. Nek iki internasional seneng muni apa? Halal. Lah raja-raja Jordania bojone Prancis kancane wasis. Ya Yasir Arafat bojone kita biar. Ane wis repot di antarane. Repote kiai desa sing bener terus kesane kiai desa. Sing kono ora bener, kelasane iki internasional, menangan. Dari hukum ya mas ngono delalah iki desa Mustafa reputasine perundang-perundang dadi repot, ora di reputasi sosial dadi. Mbok pangeran kersane iki. Mbah Mulya iso jawab. Anggere wong saleh ora di reputasi sosial. Wong saleh iku paling enggak di pondok kaya yayasan tapi interno wong ora ning ndi. Mulai Mbah Fadil sinten. Sebut delalah. Nah, kiai di tengah-tengah marka itu mati akeh kok jadi mungkin gue. Pengiran jen kersane ngono. Wah nih jen pengiran. Wong saudara reputasi itu jelas ada di sana. Yo ora payu delah. Lah repotnya di komentari lembaga pendidikan. Niku sistem pendidikan, sistem perilaku kiai. Lah dekne perilaku kan radul lho Mustafa. Misalnya kayak komentari Jeludin, komentari kayak gede. Kiai ora kena dinot, kiai kok perilakunya gini-gini. Kamu menyayangkan mereka kan karena apa? Mereka panutan umat ternyata keliru. Misalnya kan masalahnya kan itu mereka panutan umat ternyata keliru. Artinya kan faktor umat kita komentar. Lah nek gue malah umat belas terus faktor apa malah?
Malah di umat belas terus kowe gunane apa ning donya? Iku cek lumayan di umat lirullah ono mate. Jadi berat bubuhan titik lah apa ono berat kita ora berat belas malah. Jadi itu dari masalah-masalah yang mulai zaman sahabat sampai kiamat ngoten iki. Mulai Imam Ghazali ketika ditanya, Imam Ghazali itu ketika beliau ngajar Nizamiyah di sebuah madrasah besar, beliau digaji jadi rektor oleh Malik. Zaman itu Pangeran Nizamul Mulki. Sedekne minggat, mergo merasa lagi mulang kok malah untuk dunia untuk hormat terus minggat. Ketika minggat sendiri, sedekne yo mikir, aku soleh tak nggawa aku dhewe. Tapi diantara kita bunyi soleh islahul ghairi itu masalahnya kan ngono. Dadi agama iku ora butuh soleh tapi yo islahin uridu ilal islah mastato. Tuh, masalahnya minta agama Mas Rumanto itu gak iso, gak islah, gak amar ma'ruf nahi. Karena itu selain sholat, baik untuk diri sendiri itu islah. Jadi kabeh nabi diutus apa basiron wa nadhira. Tetap ada objeknya, ada sasaran dakwah. Yaiku wong liya, urusane agama itu. Agama wajib amar ma'ruf nahi mungkar, wajib islah. Islah butuh wong liya. Jadi gak mungkin kita soleh dhewean gak mungkin wong. Untuk jamaah untuk 17 syaratnya mbek wong liya, jamaah syaratnya mbek wong liya. Gawe masjid syaratnya wong 40 wong liya. Amar ma'ruf iku dono sing diperintah. Bahkan untuk menghilangkan seks kita kon kawin butuh wong wedok. Ya sementara wong saleh sing egois wong wedok dari dalane setan. Dunia rusak gara-gara wong wedok. Ya pangeran yo seni, wong ra zina supaya ra zina rumah to disarkem dhewe kudu kawin. Artinya kan, kayaknya pengiran kesana ngono. Wong wedok ya mari fitnah, tapi kowe ngilangi fitnah wong wedok ya butuh wong wedok. Dulu ya mari fitnah, tapi kowe ora tomak dunya wong liya nek dunya dhewe ora ada. Tahta yo ngoten. Kowe nek ora gelem dipimpin tahta wong dolim yo kudu di tahta dhewe. Wis masalah-masalah ijtihadiyah. Jadi wis mboten saged, wis kita wis kadung gak iso dadi saleh. Individualistik, egois itu kadang tidak iso Mustafa, gak iso. Asal kita agamanya Islam bukan saged. Mergo Allah ngutus ulama, ngutus nabi, ngutus rasul mesti basiron wa nadhira kudu islah, tidak sekedar sholat islah. Mana akhir Imam Ghazali bakdo minggat kondur malih teng masyarakat. Ditakoki kenapa kondur jawabe aradtu an usliha nafsi summa yasluhu bihi ghairi. Saya ingin memperbaiki diri saya supaya suhu bewiri. Yang karena kebaikan saya nanti orang lain juga menjadi baik. Intinya ya membawa misi lagi islah. Jadi uridu illal islah sama statok tu. Kok ini lah Mas Pur contoh gampang. Misalnya ini perdagangan karo mantel. Ini tuh Cina terkenal rentenir punya karyawan 2000. Wis rentenir di karyawan 2000. Perilakunya juga agak bener. Kok TKW, TKI berbagai kasus. Misalnya gara-gara TKW orang banyak yang hamil, gara-gara pekerja perempuan banyak yang mengalami pelecehan seksual. Tapi pelecehan seksual itu taruh saja punya kejelekan itu 3. Mergo wong ngalami pelecehan seksual itu 2 poin gambung 3. Terus kita ini protes, sama sistem ini protes karena terjadi pelecehan seksual macam-macam. Saya protes Mustafa. Tapi ya bodoh Mustafa mirip. Ketika mereka nggak kerja di sini, posisi semutayakon itu nganggur. Dari nganggur ini potensi gak sekedar pelecehan seksual, seks dewe free seks malah mau daftar sarkem. Jadi masalah istihadi aku ruwet. Lengge Armando, TKW TKW mengalami pelecehan seksual ini soalnya setengah dosa, mudiknya posisi di mazlum, di Jawa itu. Gara-gara nganggur soalnya malah dia sing Jawa wong lanang. Jadi wong akal maksudnya malah. Sementara masalah kita selesaikan kaitannya baik kelaparan, baik keuangan. Mulane kadang sampai anak istihad, itu nak menisan istihad kudu sing alim minimal 10. Nak mboten tok ora usah omong. Mergo ngene lho Romanto. TKW ya dibeda majikane di Jawa di apa? Ya iki contoh sing aja sing ekstrem sampai sing zina. Di Jawa ini kan secara umum orang sampai TKW itu kan Islamnya pas-pasan usul. Karena kalau yang Islam ekstrem jadi milih ramangan ketimbang TKW, mergo riskan. Tapi sekarang sudah terlanjur TKW. Saat ini dijawil majikane.
Posisine ora pati haram. TKW ini, mergo posisi mazlum. Posisi dianiaya. Sing potensi malah haram nah ndekne ra TKW Jamil Mustofa karena ndekne fa'il, pelaku. Nggih, pelaku lho, luwih elek. Bodoh. Artinya saat dia ada TKW, soalnya luwih riskan. Posisi ini dia sing bodoh, malah soalnya nganti adol awake. Jadi ku masalah-masalah sing dikersakno pangeran ning donya iki, itu dadi masalah-masalah sing wis repot. Malah ketika ulama ditanya, ketika kita tidak mimpin, posisi ini ku mazlum. Tapi ketika kita mimpin, posisi kemungkinan itu zalim. Kowe ra mimpin, posisi ini kan mazlum. Kayak ini misalnya ada kebijakan bantul yang merugikan ulama, posisi ulama itu mazlum. Tapi nak ulama mimpin keliru, potensinya itu zalim. Wis ngono fa'il mek maf'ul. Dadi kita urip ning dunya posisine fa'il mek maf'ul terus. Mulai istihad kok Mustafa istihad nakalan, iki khusuk iki iso iku istihad nakalan ya. Lempar bola tapi nakalan iku mau wong kita ini kan enggak trek mbek kiai itu kan karena cara ngelola pesantren itu salah. Intinya kita kan ngemani pesantren itu. Karena kita tak tahu lagi ngemani sapa. Wong ra disangki ngemani ku sapa. Jadi itu masalah. Lalu kita gak cocok gak apa-apa, artinya dengan kiainya gak cocok gak apa-apa. Tapi itu sampai merubah sistem Pak Romanto. Si Ari kita oleh rata cocok pengarap itu gak oleh gedeng Ka'bah, gak oleh gedeng tanah itu. Gedeng pengarap gak apa-apa. Paham ya? Jadi masalah-masalah istihadi aku seruput mulai rian guru. Karena ketika Nabi ditanya, ya Rasulullah, hendaknya engkau berdoa, siapa khalifah setelah jenengan? Jenengan berdoa terus memutuskan khalifah atau jenengan sinten Abu Bakar, nopo Umar, nopo Utsman, nopo Ali. Sayyidina Ali protes ketika sahabat do diskusi. Ini Rasulullah sudah sepuh, bu kita minta beliau memastikan sapa khalifah. Terus dari Sayyidina Ali, Rasulullah ada orang melok-melok. Nah, ben jelas Ali ben setelah ini tidak ada konflik setelah kepemimpinan Rasulullah. Dari Ali, nah Rasulullah menyebut orang, maka itu berarti nafsun minallahi ta'ala. Berarti satu nas yang pemimpin itu harus itu. Dan kalau harus itu orang harus menerima. Dan itu berat bagi kamu. Artinya kan nggak mungkin cek Rasulullah nuju Abu Bakar, Umar kan tetap potensi konflik karena sedera. Ada Rasulullah nyebut setengah konflik lah. Mereka setengah konflik karena Rasulullah tidak nyebut itu jenenge orang nantang Rasulullah. Tapi nak konflik saat Rasulullah nyebut kok gue jadi konflik gue nantang nasi Rasulullah. Jadi sing apik menyang ngono lek kawin nak aduk bangun Mbah Nawawi ngrukam ra nyebut jodoh, malah nglawan Mbah Nawawi disebutnya sudah cah dalem kowe mau kan nglawan kiai. Aduk rasa nyebut untuk dhewe Mbah menasal. Kan gak nang kiai kan. Timbang jenengan panitune Mbah kula nyuwun kawin, kok anu jenengan bareng sebut cah dalem sing bagian bawah. Iya. Padahal kowe nentang kiai. Gelem ora bablas. Wireng. Nah itu terus jadi itu pada peristiwa Sayyidina Ali terus jadi masalah istihadiyah. Jadi sebaiknya urusan hal-hal begitu Allah dan Rasul rajin libat nomor itu malah repot. Ini loh Allah Rasul buat libatnya jebule gak seru, gak cocok. Paham ya? Jadi itu masalah-masalah yang mana bisa istihad sing alim, nak ora sing lugu. Tapi minimal di duit tetep gak ora. Cara-cara kan ono golek bodoh iku bi'amalikum. Dadi golek bodoh syaratnya nopo bi'amalikum. Aliran santri kena kondi. Ora iso tembus saged nak gratisan ra iso. Ora oleh tentu. Ini ngaji fikih al-mukminat wa jariyun alal ghosib. Dadi artinya apa oleh kafir kitabi dikawin wong tapi lanange Islam ya, wedoke kafir kitab. Nek diwalik tetep ulama ijma ora oleh. Nek diwalik berarti lanange kafir, wedoke muslimah iku boten asal total ya. Diwalik boten asal total. Jadi ojo salah paham. Dise mulai iku kowe muslim ngawin kitabiah. Ora nek diwalik boten asal. Boten enten hasil. Fami ma malakat imanukum. Monggo iku setengah saking wong malakat kang miliki apa imanukum pira-pira tangan tengen ira kabeh. Min fatayatikum sangi pira-pira pemuda ira kabeh al-mukminat kang iman kabeh. Wa wa ta'ala alamul ghaibi bi imanikum lan iman ira kabeh.
ba'dukum min ba'd. Uti sebagian ira kabeh iku min ba'din ya sange sebagian. Antum te sira kabeh wa gunalan wadon kabeh usaha niku padha fitin ing dalam agama. Para tatanggifu mongko aja angkuh sira kabeh menikah zina sing nikahi malakat eman iku. Dike nak rantuk wong wedok merdeka ya nikah budak lah. Anggap ae budak ya ba'dukum min ba'din, budak ya manusa. Ane padha sagama padha manusa. Fangkiku mongko nikah sira kabeh guna ing malakat di ibni ahlihinna lan izin ahline malakat eman iku. Wa atulan paring sira kabeh guna ing malakat emanakum ujuro guna bil ma'ruf kelawan apik. Soale Quran bulan baleni, wae nak kawin ngekeki opah ngekeki sanggu itu bulan baleni ora ono intine gratisan ora. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf. Wae gak iso gak nglibatno dhuwit ora iso. Musonatin khali niat apik. Afa ifat iki niat ifah, niat ora zina, niat ifah, niat wiki. Wala musafihatin khali ora zina, zaniatin jahr. Wala mutasibi ahdanan ora didadekno wanita simpanan. Jadi kowe nak kawin yo niat kawin. Aja ora mbok kawin setengah asal gak konangan mbok kelan-keloni tapi ora mbok kawin. Akhillah dise kekasih yasnuna bihin nasir sirron. Dadi wong dhisik zaman jahiliyah nggih ngoten. Didene yo di bojo tapi duwe simpanan. Adene kawin terang-terangan nih, sen wong kok kawin wong cilik. Dadi wong zaman jahiliyah kok raja-raja Jawa. Dadi nak kawin wong cilik iku isin. Tapi bojone sitok iku yo ora cukup deh. Gue bojone kadang ya elek, kadang wis tuwa. Dadi tetep duwe wong cilik-cilik ayu. Digawe simpanan kawin terang-terangan asape ra ngontati. Nah ora dikawin dhek rugi ora wong ayu kok gak ngrasakno. Dadi dikawin diam tapi iku akhila ya duna bihinna sirron dikeloni tok dikumpuli ora dikawin. Mulai riyen ngono iku ya sono kelakuan-kelakuan ngono iku. Repot. Jika dia gede, kawin wong ayu, wong cilik kan isin. Akhirnya dikawin sirine gue ngalalo cara hukumnya pengiran. Lah rahasiane itu ben publik ikhlas, itu kan gak ikhlas. Mengenai bakal bakso wali kan isin dan gede, tak ada bakal bakso. Tapi gak ngerasa orang gue emang. Jadi akhirnya dikawin siri. Ngono mulai disini, ada kelakuan ngono gue mulai disini. Ini jenis malam. Jadi tingkah manusia itu bodoh. Nah cara bangun gampang, manusia itu bodoh. Pengirane sitok. Jadi gaya-gayanya menurut saya bodoh mulai disini sampai kiamat model-model yang bodoh pengirannya apa? Sital, ngatur di sital nanti darahnya sital, model-model yang yang bodoh. Rian ini waktu zaman jahiliyah sampai orang terhormat, bodoh tetap sital. Isbosen ora pati ayu, seneng wong ayu rata-rata anak biasa atau artis kan isen, dia ayu ragu ngerti. Akhirnya dia kali dirabi sirine gue ngalal cara pengiran, mergo diakati. Orang diketahui publik, gue ngalalo publik dan publik itu ikhlas. Gue nak terangno kan isin. Pak Yai orang di tukang bakso kan isin anak bakul bakso. Jadi tengah-tengah ya siri ben halal, tapi ora terang-terangan bendene reputasinya tetap gede. Mudi dhisik ngono. Sing bedane Kiai diakati nak wong nakal ra diakati ngoten to. Mulai riyen iki ngoten, mulai jadi coba alam takhiliyat ya dan mulai riyen kasus-kasus ngoten. Faiza ufsinna mongko nalikani di ihsan sapa wadon-wadon kabeh fa in ataina mongko lamun nekani sapa malaikat bi fahisatin kelawan fahisah fa alihin iki mau kan cerita Ahmad jadi Kiai Rabi Ahmad itu kan gak pantes tapi gak rapi ora kuat akhirnya yo ngene mau ono jalan tengah fa alihin mongko iku ngatasi nisa ni sumatis parone perkara alam musonat ngatasi musonat neladap sanging siksa jadi wadon Ahmad nak ngelakoni zina itu ada atau siksane sangsine itu sangi sore separone musona. Jadi kalau mengkono-kono ikaful mamlukat iku liman kedua. Khosya kang kuatir sapa man al anata ing zina minkum sing sira kabeh. Itu untuk orang yang benar-benar takut zina. Bikila fiman kelawan berbedane wong layak bukan ora wedi sapa man ku ing zina menal akhrar. Falasilu moko ora halal lagu kediman po nikahuan nikah aman. Wa kadzalan iku kok mengkon ora halal manute wong istato kang kuwasa sepeman tulah kuroten ing nikahi wong kuro. Wa alaihi lan ing atase haram Asy-Syafi'i ta Imam Syafi'i. Jadi wong sing kuat kawin wadon muslimah kok kawin amat mboten ansal. Dari Imam Syafi'i. Wa antasbiru khairul lakum. Utahe ento sabar sira kabeh khairun luwih bagus
lakum kedue sira kabeh. Dadi kowe ngempet ora kawin amat luwe apik. Li Allah ya sira supaya ora dadi sapa alwaladu anak rogi kon budak. Mergo kawin amat ku duwe resiko dadi amat iku anak sing anut mbok iku kasus amat. Jadi satu-satunya nasab sing anut mbok iku amat. Jadi sampean merdeka lah nak kawin amat iku anake iku ora kok merdeka. Melok dadi napa? Budak. Dadi anut mboke. Li ala sira supaya dadi sapa alwaladu anak iku rogi kon budak. Wa wa guti awal ghafur rahim. Kita siati lan ge kejembaran kita. Yuridu ngersana sapa Allah li bayyina lakum supaya jelasno sapa lakum maring sira kabeh. Allah itu menghendaki menjelaskan urusan kamu syara'i adinakum dikse syariate agama ira kabeh wa masalih amrikum lan kemaslahatane urusan ira kabeh. Ya termasuk urusan biologis. Jadi Allah iku pirsa nek wong iku duwe biologis. Mulane ketika gak kuat kawin kurang ya kon kawin amat. Penting kawin. Wa diakum lan nunjukna sapa Allah kum sira kabeh. Sunanal ladina ing sunnahe wong akeh min qablikum saking sedurunge ira kabeh minal anbiya. Fitahlil ing dalem ngalala wa tahrim lan haram. Wa yatu balan obati sapa Allah alikum ing atas sira kabeh. Wa wa alimun hakim. Wa wa guti Allah yuridu ngersana sapa Allah yatu benten obati sapa Allah alikum ing atas sira kabeh. Jadi mental dasare pengiran kepengin ngekeki tobat. Jadi wawah yuri itu ayatu ba'alaikum. Jadi dasar api Allah itu tetap kepingin ngekei tobat. Jadi dasar. Mulai nak wong ngakoni apik ditulis 10. Nak kepengin ngakoni apik ra sida ditulis 1. Kepengin ngakoni elek sida mau ditulis 1. Nah ora sida ditulis apik. Mergo dasare Allah wawah yuri itu ayatu ba'alaikum. Jadi dasare Allah ngersakno tobat, ngersakno nobati, malah Allah yang memberi tobat. Wa yuridulan ngersakno sapa alladzina wong akeh ya tabiun akan anut sapa alladzina syahwat ing boro-boro syahwat. Orang yang anut syahwat tok ngarepno antamiru yen to condong sira kabeh sangka kebenaran mlese sangka kebenaran melan kelan kecondongan aziman kang gedhe. Yuridu ngersakno sapa Allah. Jadi karepe wong Yahudi Nasrani, wong Islam ku melenceng sangka aturan sing gedhe. Iku karo-karo misalnya serosane kabeh disenengi kumpul burapopo. Di nanti itu tetap wonten era, ana era di mana orang itu sudah tidak senang nikah. Jadi kalau ini dawuh Allah Taala, Allah nerangno tentang wong wedok, tentang pentingnya nikah. Terus ditutup bi wa yuridul ladzina taquna syahawat antamilu melan azima. Orang yang mengikuti syahwat itu cenderung melenceng ke agamane Allah. Iku mau misalnya oleh kawin itu mayoritas kita kan ngrasakno wong papat. Paham ya? Saenak-enake syariat kawin tetap mayoritas kita ngrasakno papat. Sementara kanggo standar free sex wong papat kan kurang. Wong kepingine 10 mau dilahi papat. Itu jenenge wairidul ladina tabuna jawat antamilu melan azim. Paham ya? Apa ada wong Islam berhubung malu-malu langsung free sex promuta. Mergo setengah halal tapi untuk wong akeh teman nek mbah. Dadi wong Islam mulai dhisik markai setengah Yahudi. Paham ya? Jadi awal ngatur urusan nikah. Tapi urusan nikah saenak-enake nikah paling sampean untuk hak wong papat. Lah nek free sex untuk hak wong akeh bebas. Paham? Iki jenenge cara pengiran dia wairi dulladina tabuna syahwat antamilu melan azima. Orang yang pro syahwat sing kepengin nuruti syahwat itu mesti kepengin melenceng kok Islam. Kok Islam piye wae batesi. Paham? Mulane terus dalam Islam diambar sing setengah-setengah markai ngalah lemut mut'ah. Mergo mut'ah satu-satu sarana Islam sing setengah-setengah ya tabiunat syahwat tapi markai. Oh, tahu mut'ah markai. Kitabe gede sundul langit mut'ah markai. Jadi itu ngersakno sapa Allah wa taala ikhafifanku. Yen to ngringano sapa Allah antum sing sira kabeh. Aisyah hidat sing gampang no sapa wa alaikum ngatis sira kabeh ahkam syar'i hukum-hukum syarat. Waktu dikolan den gawe sapa insane manusa di ifan khali apes. Manane apa sih ulas biru si ora sabar sapa insan ane nisa saking seneng wong wedok wasyawat lah. Jadi pengiran diterangno terang-terangane. Allah iso ngilani nek wong ora iso ngindari wong wedok ngindari sahabat. Mulane oleh kawin. Kawin yo oleh papat. Tapi nak wong sing yuridu ladina tabuna jawab papat ora cukup ini mau kepengin free sex mergo kurang akeh.
Iku jenenge antamilu melan masih paham ya. Tadi gua ambil Quran istibakat. Terus Allah ngendikan yuridu wa ayu khafifa ankum. Allah tetap niat gawe gampang. Iya, gawe gampang artinya nikah gak digawe angel. Syaratnya nikah mu piro, butuh wali ambek walian arondo ora butuh wali. Butuh seksi dalan-dalan juga. Mulane repot. Kasus ini standar itu repot. Ini kalau tak cerita fikih, saya tak niati kalau mantap. Baik justru mau kalau ngaji fikih. Kawan mut'ah balik mantap tak tidur tak biru tinggi anak. Jadi mut'ah itu tragedi Islam. Sampai rian wonten ulama sing edan gara-gara mut'ah. Jadi debat perkara mut'ah sampai edan. Jadi orang ulama paling yang cara saat ini kayak Mbak Mukhid Kiai Sufi. Dua khalifah yang ngalah loh mut'ah. Dua tabatan nanti edan. Ulama edan, stres. Nanti stres sampai tak goyor. Mergo ulama sing ngalak sing meyakini mut'ah haram, zina tenan darani ekstrim. Sampai beliau pidato ukhir lalana zina. Saiki zina wis halal. Mergo mut'ah halal, cara ulama sing haram darani sekarang wis diolehno zina. Itu dipikir nanti stres. Lah masyarakat rata-rata markai-markai wak rumah-rumah khalifah oleh mut'ah seneng. Oleh ora seneng. Ngrasakno wong akeh gitu. Mari repotnya fikih kan ngeten to lek. Fikih ku yo duwe kecelakaane dhewe. Mulane kadang wong ora oleh nganggo fikih tok, kudu nganggo tasawuf. Artinya nganggo hukume Quran sing gak formal, tapi mengikat. Nak selagine hukume Quran mbok formal iku tetep sampean dadi markai. Kudu nganggo hukume Quran sing mengikat, meskipun itu hanya moral. Contohnya ngene lho Kang Romanto. Fikih wak nyakang, dadi kalau cerita fikih meneh. Sampeyan ada anak wedok perawan. Nak perawan itu wali dia ijbar, sehingga dia paksa. Ya berhubung dia paksa itu, kudu buta wali. Jadi sama nak senang perawan buta wali. Wes buta wali. Lah nak rondo ora buta wali. Mau cukup menang, oleh mentokno dhewe. Cara nek standar gak buta wali sih gampang wis. Buta taksi kali loro beres. Jadi repot ketika wali itu dilangkahi, itu gampang lagi nih wali butuh rondo. Wes rondo sih apik. Rondo artinya kan tahu kawin sah. Jadi takrife perawan dia sing tidak juga. Ya iku wong sing keperawan ini ijek. Jadi kalau rondo lah perawan hilang. Nglantai wali mereka. Jadi wis pekemu repot. Lah pekemu mulai dicel dikarang secara markai, secara standar minimal. Jadi fikih ora tau bener Mustafa, mulai dhisik fikih digarang dengan standar minimal. Mulane sampai ulama ngendikan wa man tafaqaha wa lam yatasawwa, iku mesti tafasaqah wong fikih gak tasawuf mesti fasik. Contohnya kalau ngeten, tak itu cara fikih sampeyan niku buta wali. Wali itu ora dibutono nalikane sayyid, rondo. Tapi umpama sampeyan nganggo hukum tasawuf, kawin itu cara tasawuf, cara hukum Allah wajala binakuma mawaddatan warahmah. Ada ukuran mawaddatan warahmah. Terus cara Nabi angkul waludal wadud fa ini mubahin di kumul umam. Kowe nak kawin wong wedok sing potensi di anak akeh. Mergo aku bangga umatku. Tapi dia fikih etika dini tidak menjadi syarat sah. Pamela balik-balik. Di fikih mulai dhisik dikarang wis standar markai, standar musofa, standar Islam paling goblok. Pokoke nek butuh wali, butuh orang syahid. Weh, sementara syarat yang ditutup Al-Quran wa min ayat yang kala-kala kumin anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Iku ora dadi syarat sah. Kalau balik ora dadi syarat, padahal disebut Allah. Mestine yo digawe syarat sah pisan, syarat sah kawin nak kowe berpotensi mawaddah, yo berpotensi rahmah. Berpotensi duwe anak. Umpama disyaratno yo buat agak duwe ruang. Mergo mut'ah kan sarana sawaddah dia. Paham Mustafa? Jadi mulai di sini fakir dikarang di standar markai keliru dia fakir. Wong terus fakir para pangeran jadi sopo markai. Mereka, lo itu markai budi. Nih kamu gampang kan sama ngelangkai wali ku gampang. Bener kantor, diundang di hotel terus pikir menjadi kecil. Lo jadi permanen ini cara fakir sakit dia kali nonton itu sakit. Lah fikih itu tidak pernah memberi syarat sing cara Allah itu syarat. Jadi mau hukum moral itu tidak ada syarat. Mestinya ke fikih ya cukup nyarat tau gitu. Cara Allah kan wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan.
Litas kunu ilaiha harus ada suasana sukun, sakana, anteng. Wajah ala benaku mawaddatan warahmah. Tapi fikih tidak pernah nyarat nama mawaddatan warahmah. Jadi umpama itu disyarat no, kiai-kiai haram kabeh. Kan gak mungkin wis sepuh perawan itu. Haram. Ya. Perawan ini kan enak haram. Enggak, betul ada mawaddah, mawaddah itu pihak. Bener kan mawaddah. Mereka betul mawaddah. Itu susah. Seneng, kono seneng. Gak ada seneng, coba. Jeneng-jeneng kangkemu. Tapi cara pakai kok dirakai. Jadi pakai mulai dicil markai, standar Islam minimalis. Itu gare sholat kan ngoten. Sholat itu nak cara pakai, sampai asal pakaian nutupi aurat wudu bener wis sah. Ora peduli kelambin gak kapan ya. Wudu gak apa. Itu fikih standar minimal. Jadi sampai yang sarang kancam gak sah. Sholatnya sah, bukan nutupi aurat. Umpama sampean tasawuf kan terus gak sah. Tujuannya sholat itu takorup bila Allah. Takorup kok berdikatan gak sah kan mana? Tujuan sholat kan takorup kok berdikatan gak sah. Haji, cara fikih sah, nggak tambah jualan jumroh sesuai syarat sah. Cek duit DAU, cek DAE, pokoknya sah. Cara fikih, wong wis nutupi rukun sah. Tapi nak cara tasawuf kan gak sah. Tujuannya haji takorup bilang kok aku dana abadi umat gak sah kan terjadi nih cara tasawuf. Mulane nak wong fikih tanpa tasawuf mesti fasik, mesti markai. Kegampang akalannya fikih ku gampang. Paham ya ini? Jadi kalau nerang loh, jadi fikih itu mengalami banyak lubang, banyak kecelakaan. Mulane ulama-ulama fikih ada Zakaria Al-Ansori, sinten-sinten ulama sing soleh-soleh ngendikan ngoten. Enggak baik kamu berhenti di fikih karena fikih itu ilmu sing digawe standar undang-undang minimal. Jadi ngeten lho, asal usul dikarang fikih santri dorat loh, santri salah. Fikih Mustafa dikarang itu untuk membackup hukum formal, hukum positif. Jadi saat itu Zakaria Al-Ansori, Imam Syafi'i, Imam Mawardi ada di karangan Ahkam Sultaniyah. Jadi standar hukum formal itu dibikin. Misalnya ukuran standar minimal hukum formal, orang nikah itu harus ada wali, ada syahid. Jika ada saksi, nak wong itu dinikahi A. Itu hukum formal. Ketika Rumanto kawin diseseni wong loro sak waline diarani bojo iku Rumanto. Purnomo ora oleh Pak Adil segala. Mau gitu tok. Jadi hukum negara. Karena dulu pemerintahnya makanya hukum negara digawe sak minimal. Paham ya? Jadi mau sak minimal. Sholat di ngoten. Negara itu punya standar sholat. Sholat itu nutupi aurat. Ya sudah standar negara ambil sholat nutupi aurat dia dianggap sah. Jadi artinya kan negara sudah tidak berhak menghukum orang itu karena ada sholat. Karena sholatnya nganggo pakaian. Tapi hukum Allah ini nggak bisa difikihkan formal. Misalnya hukum Allah kayak khusyuk, zikire ning jero salat, pakaiane suci ora gatapan, suci saka maling, suci saka korupsi. Iki hukum sing kagungane Allah. Nikah juga sebetulnya begitu gitu loh. Hukum sing kagungane Allah, jenenge nikah ya wajah ala benaku mawaddatan warahmah. Jadi ketika kita tidak ada mawaddatan warahmah berarti kita melanggar hukumnya Allah. Tidak melanggar hukumnya Allah. Paham ya? Meskipun besar cara fikih, mergo wis diakatno waline. Padahal sing ora besar cara fikih. Tapi ketika bojo janggal mek kowe iku setengah rasa. Ora cara ben aku mawadatan warahmah. Wah, saya malah iki. Lho, sampe jajal. Sampai nak ketemu pengiran tak boleh tak bener kula. Jadi hukum fikih menjadi standar minimal. Wis sampean contoh apa zakat? Zakat juga gitu sama. Zakat iku wong sing diwajibno zakat cara hukum formal negara mau 2,5%. Iku disaranno haul. Nah cara Allah boten. Cara Allah sowae separone itu bahkan 2/3. Mergo cara Allah setiap perilaku sayyi'ah wa atbi'is sayyi'atal hasanata tampuha. Misalnya kamu dapat rezeki order banyak, tapi faktor haram. Ini gue itbau sayyi'ah bil hasanah saja itu bisa melebihi 2,5%. Misalnya gini nih, sampai untuk pulaan gula murah, bergono kapal pecah. Nak nuruti hukum fikih zakatnya 2,5%, tapi nak nuruti wa atbi'is sayyi'atal hasanata tampuha.
ini beras impor ilegal. Aku untuk badhe akeh mergo kula beras ilegal. Kowe nggo nutupi syai'ah nutup. Padahal karena syai'ah itu kerugian negara sekian. Gara-gara impor ilegal kerugian negara sekian juta. Berarti nak kowe fikih cara Allah kan nutupi kesalahan impor ilegal itu saja sudah berapa? Buat bisa atau hasanatan. Memang nanti zakat sudah 2,5%. Tapi cara hukumnya Allah ketika syai'ah wa drauna bil hasanatis syai'ah, setiap perilaku syai'ah itu harus disertai hasanah. Nggo nutup iku tok 2,5% dan sebagainya. Paham ya? Jadi kalau mau bolak-balik ngomong, jadi pas hukum fikih itu paling minimal. Dan itu dulu memang ordernya pemerintah. Jadi kalau Imam Mawardi ngarang Al-Ahkam As-Sultaniyah, beliau menyangkau juga terus dia standar minimal. Jadi wong kawin kok ibu wali berdua. Tapi hukumnya Allah gak disertakan. Ini wajah Allah bin aku mau datang warahmat. Hukum sing cara Nabi. Dan Nabi ini malah gak ada hukum kata Nabi. Misalnya tungkahul maratul arba'ini jamaliha wa maliha wa nasabiyah wa hasabiyah. Fasfar bizatit di. Gue boleh bojo sing beragama. Nabi tahu ngendikan malih angkikul walu dal wadud. Kena kawin wong wedok sing potensi di anak akeh. Fa ini mubahin bikumul umamaku bangga umatku. Lah etika pernikahan cara Rasulullah ini enggak didadekno hukum formal. Jika kita itu butuh syarat wali mbek sahih. Lah wali kok langkai mergo sahih. Entek kan sahih. Sahih iso sapa wae. Terus yo penak sahih nglangkai sahih itu gampang. Kesarate rabda wali rondo. Lah golek rondo iki gampang. Jadi orang nikah di sana. Jadi paham gitu. Jadi pokoke sistem tak niati ngaji iki. Buat dia paham, jadi hukum sing cara Allah niku mboten hukum formal. Iku nak mbok langgar yo repot. Ya ayyuhalladzina amanu eling wong sing iman la tak kulo mangan sira kabeh amalakum ing bondo ira kabeh benakum bibatin. Jangan kamu makan antar harta di antara kalian bibatin kelan batin, bil haram kelan haram fisariin dalam syarat. Kariba kau dintiba bilan kasar. Illa antakuna kecuali ento ana apa tijaratun, apa tijarah. Wa fi qira'atin bin nasbi lan nasab berarti illa antakuna tijaratan. Illa antakuna kecuali yen ana apa amwal iku tijaratan iku tijarah. Takun tekse ana apa alamwal bondo iku amalan tijaratin dodo tijarah sodiratan kang metu antara din sanging sangira mikum sing sira kabeh. Wati binafsin falakum antakulu. Jadi kamu jangan makan harta di antara kamu secara batil kecuali saling ridho. Kalau nanti ditanggal 3 Romanto, kumko sing dagang ora tersinggung. Kalau nanti tanggal timuner, Gus kalau tanggal tenanan ini, tapi nak sampai jawab haram tetap tak langgar. Namun haram tetap tak langgar, tapi tetap tak kalau hukum. Jadi itu udah juga, pedagang. Saya udah kipas kali ini video ini juga munir nanti, soalnya kenal sudah. Ibunya di toko gede kalau badan ini gak ada toko. Kalau tanggal, tapi sama jawab haram lah tak langgar. Jadi ini iya. Misalnya kata toko gede kan Romanto, kan tetap sing jadi gamane primadona gitu. Yang paling laris kan paling sekian barang. Niane kan menggo pelengkap to. Sale sampo sing laris di sansil bener. Sabun di boy. Taruh saja dari yang laris-laris itu menghasilkan 2 juta. Paham? 2 juta cash. 2 juta ini kan tetap HE sansil, HE leboy. Tapi dari uang 2 juta ini kan kita ngulak barang-barang yang menor rapati payu berlengkap, misalnya ngulak emeron atau barang-barang lain. Nah, berarti kan kita kulak barang ambil dulu uang orang. Titipan. Dan jadi rapimu sofa itu payu. Itu kulak jago. Hukumnya rugi. Waduh, pedagang material, paling lari tak berani semen misalnya. Enggak gue tuh paku sing budi sampai jarang payu. Jadi umum gitu. Tapi dia jadi apa? Sampai jawab haram tak langgar. Padahal cara fikih kan nggak boleh tasarruf di luar harta ini kan nggak boleh ini. Jawa sanksi uang koordinasi kan ya dititip kan. Ini padahal ya bukan nyekolah anak, bukan mondok anak, naruh kiro itu salah satu FB kepayonan sanksi kita. Mereka pikiran kok langsung disebut tanggal 3. Tanggal 3 tak ulang kan. Ini gue pas tanggal 3 harus bayar kabeh kan, misalnya payu 2 juta lah paling baru mantul dari pangan saya. Uang pergawe kan tantangan, kalau lebih cari kabeh kan mantul.
Tapi bener kok deh. Sama jam haram tak langgar. Gak intinya. Iya sejarah hukum itu. Ya sama haram. Nah hukum itu haram saja nih. Tapi haram saja artinya tetap dilanggar kan? Mau haram saja nih orang. Lalu kita tetap orang mesti melanggar gitu. Nyatanya ya lerati jadi. Lerati itu. Sing di kiri lho. Loro. Nggih ngomongin terus lerati. Ada bagi orang tetap entek kok. Tanyanya mah itu kuat lion gitu. Kalau komputer ya gitu nggak? Iya. Kalau komputer gitu nggak? Iya. Misalnya uang yang laris itu dari CD. Ya sama, macam modelnya mana ya? Bagi korbannya ketara haram ya, bagi korbannya. Bagi yang ngelakoni ya ketara halal ya. Ya bener aja, soalnya jam haram lah. Terus salah aja, jadi. Lihat, haram terus. Sudah. Lagi kita orang mengira dibakar lah tak kulu amalakum benakum bil batil. Kalau harus biwan enggak sama. Jadi duit kan duit anak secara kadungnya Rumanto. Malah digunakan ke itu. Oh jangan duit kan rata-rata misalnya sampulan populer paling nggak cantik di boy gitu. Malah digunakan merek-merek aneh yang sudah lengkap dan sana lengkap tokonya. Iku Quran ngekei ngomong iku batal kecuali tijaroh sing antara diningkum sing rido. Nah, romantis menikah itu tidak halal. Nek rido ya pun. Itu saya ikut akal, cerita ya orang. Sing ngakoni bener itu. Artinya ngene kuwi Pak. Bagi sing toko muni rido, lah sing ngakoni sudah ada itu bener itu. Berarti mau ditepuk rempah itu harus payu lah. Pokoknya bagi korbannya muni itu. Kita mau nggak bayar, cabut. Paru, jadi cabut rawat barangnya. Kalau barangnya tidak lagi. Ya benar itu, aku cangkemmu. Benar itu. Bagi korbannya benar itu. Ini lagi mahruki kan? Ini lagi mahruki. Habis itu sebayani. Sebayani. Yang pertama demi tapi ini Ridho. Pertama dengan kata-kata Pak Ridho. Laki awal kan masih ngatakan gitu kan. Ini itu bayar semua ya Pak. Enggak itu nih. Laki itu muni santai lagi. Kayak ini kayak awal-awal. Pasti lupa kan sih. Wah itu sih mau ngaji pakai tanya. Ini kan setara ya, ganti pakai. Nak martel gue sini nggak boleh. Kita udah buat. Capek. Tak kerapnya terkenal ya, partai lali masuk pembulan. Mohon kalau ada beratan dia kagak. Masuk ke mana lagi bodoh. Bulatan ya, kalau grepes pun saya uang, ulat terus. Saya gembong. Sakit MWOE. Setelah itu belum juga ya. Terus bisa. Tuh. Boleh dengan gitu. Haram nggak? Haram. Itu silakan. Ya bener-bener sama jawab haram lah tak langgar. Dia gak ada toko ageng, dia harus karwan laris itu sampo, merek-merek yang terkenal. Tapi dia sebagai toko besar kan butuhnya ada koleksi liane, Mas. Akhirnya mau barang terkenal, gili gue pula barang yang terkenal gue koleksi. Nah cara kanca-kanca sing cangkeme hukumnya raju hukum. Indonesia wah asal gak nyolong gak kunan raju hukum. Hukumnya raju hukum, raju penjara nih, raju hukum. Lagi dibakar oleh Quran. Jadi la taqulu amalakum bainakum bil batil. Bil haram fisari karida wal ghusbi. Iki Quran ayat ngakoni, aki-aki ngono terjadi ning gone hukum dagang illa antakuna tijaratan antara dunia. Wala taqulun aja mateni sira kabeh anfusakum ing awak dhewe ira kabeh. Birtika bima lan nglakoni perkara yu adi kang nekakno apa ma ilaha lagi maling rusake anfus. Kamu jangan bunuh diri.
Manane bunuh diri nglakoni barang sing ngrusak awam dhewe. Ayang kana fidunya al-akhirah biqorinatin inna wa satuna awai kana ana sapa wa fikum kan sira kabeh rahiman dat sing welas. Wa man disapane wong yafal ngakoni sapa man dadi kaya mengkono-mengkono manhiyat, barang-barang sing dicegah. Dadi kaya mengkono-mengkono manhiyat. Uduan saling aningo yo tajawuzan dikese ngliwati batas itu halal. Wa dzulman al haliloni. Masau fanuslihi nar. Monggo bakal nglebono ingsun ing man naron ing geni. Maka dari ka ala yasira lan ana apa dari ka mlebono ning geni, mlebono ning neraka ala yasira iku gampang. Intat kan lamun ngeduwi sira kabeh irama ing gedhe-gedhene perkara. Tunhaun akan mencegah sira kabeh anhu sanging. Kalau kamu berhasil menjauhi dosa-dosa besar, iku nukafir moko ngubur ingsun angkum sing sira kabeh sayiatikum ing dosa elek-elek ira kabeh isoho irbitua. Dadi kowe nek berhasil nglakoni ninggalo dosa gedhe iku dosa sing cilik diampuni. Muga ngono tenan. Misale sampean seneng wong wedok Armanto, seneng sering delok culi pandang, asal gak nganti zina sing cilik-cilik iki gampang disepuro. Dadi pangeran iki apik. Dadi termasuk akidah ahli sunnah iku wa bitina binil kabair tufaru soho iru wajal wudu yukaf. Jadi dengan menjauhi dosa besar, dosa cilik diam. Kemudian sama seneng rondo, kok curi pandang, kadang-kadang curhat. Asal gak nganti zina. Ngidit lagi apa lagi? Iya lah itu murah. Itu masuk dosa gede. Tapi hukum dasarnya ngono. Jadi waya, jadi intas tan ibu. Kalau kamu menjauhi kabeh iromatun hawana anu kafir angkum sayatikum. Nah, ukuran gede ini waya ti kabeh rumah perkara. Waroda kang tumeka alih ngatus semua apa idun ancaman. Contohnya kalau kau tuli kau gini mateni wajina zina wasarika lan nyolong. Tapi itu sing dosa gede. Dosa gede cara romanto kan tidak tuh zina mateni nyolong. Paham gitu, so gede cara kiai sing markai nggak mesti dek karek zina mata ini nyok. Tapi nak cara orang soleh kaya Ibnu Abbas, wani Ibnu Abbasin. Cara Ibnu Abbas dia itu so gede, tapi ini akro. Kira-kira juga itu ngatur. Jadi cara ukuran, lalu belum sering ngomong ukuran dosa itu beda. Uang nak markai, paling so gede mata ini uang zina. Nak cara orang soleh, wani Ibnu Abbasin dia itu so gede, tapi ini akro. Kira-kira juga itu. Termasuk buat buah, tengok mesti berbudi dong atas itu, cantemu. Beda atas lo, apa ya? Zaman maling itu berapa? Man, eleng mesti gede gitu. Maling itu bukan ya kan? Maling mau markai, nggak betul gede, 10 piro. Padahal dari Nabi sampai 700. Nukafir antum sayatum aisoho ekfituat wanut khilkum lan lebon ingsun ing sira kabeh mutkolan kelawan kelebunan kariman kang asih. Iku asbabi nuzule sebagian riwayat iku innal hasanat zibna sayyat. Jadi sahabat Nabi sing kaya Khalid kok buling-buling marka. Ini wow, jadi asbabi nuzule niku sing ayat niku innal hasanat zibna sayyat dari zikra lidati. Jadi sahabat ana sing bakul roti, bakul kurma. Ana wong ayu tuku. Dari sahabat itu paling ya madun. Berarti itu pas kurma, nggih. Kok sing teng jero langsung kae. Larang kok diambung. Jadi sahabat Nabi dari sama gak bling-bling. Barang diambung dasar kelasan kan lugu. Yang yakin nak Nabi rawan untuk wahyu. Dari ulul kenangan matur Nabi. Dari Nabi kok ada ngambung dia. Tapi ceritanya tercerita. Jadi sampai bullying ya ada mu, ampun. Jadi mulai sini dulu tuh ya apik. Sebenarnya sih dia. Ya model-model ya mau. Kamu nak kena model lirap dan ngabe. Model lirap model Arab. Lawan dia ampun. Bareng sidang kelurahan dia ini belok. Wali muridnya kan protes. Santri mau ngambung, kan perawan di luar pondok lirap markai. Diambung, sidang nih kelurahan, ya ini yang bilang, nak wonten jaran itu ujuk, si bedah jaran anak sing salah, ya sampai jaran itu ujuk lah, ini kok anak sampai diujuk, saya salah sih itu,
Betul. Jadi ya, akhirnya kan. Apa yang lihat kok waduh. Pernah dengar betul? Bodoh yang nggak sholat yang semuanya, ya nyetel musik itu semuanya markai. Ya kok udah pondok badoan, pondok melirap, pondok. Enggak ada. Ya ngaji aku nyerah hukum udah. Hukum tabrak iya. Bodoh badoan ngoten. Suwandri ngaji karo ancotak rokokan. Ya ini mulang. Gak ngambil, gak gedul. Bodoh ini. Pikirannya, wah lebih mungkin disebutkan kafir angkum saya. Waduh filkum lan lebon ingsun gumisro kafe mutkolan, enggon lebonan kariman kang apik. Wala tataman usaha para siro kafe mak perkara fadlah kang ngekikan gran sapa Allah wa taala di lama. Badukum ing sebagian ira kafe ala bantu. Kamu jangan pernah berharap kelebihan sing dimiliki wong liya. Jadi kelebihan sing diparingno Allah ning wong liya iku ora usah mbok angen-angen. Serasa tomak menjihad dunya sang aran dunya awidin to agama. Bang ini sorry gitu, jadi bener kula. Jadi sampean ora oleh arep-arep barang sing Allah ngekekno wong liya. Cek urusan dunya cek agama. Jadi malah keliru sampean dicita-cita kepen kok bagian yati itu keliru. Mungkin tenang sih, justru kita dikira ngalim bisa jihad ning ndi. Jadi iki ayate sorry, dadi wala kata manno, kowe kok jangan angen apa sing Allah paring ning wong liya menjadi dunya awit di urusan agama li ala adia ila tahasud wa tabawu. Ben ora kasut. Dadi anggap ae sampean yo wali, baste waline liwat ibadah sungi. Aku liwat dakwah sungi ora anggap ngono. Ya dong ning dia, betul jago dakwah. Sepeda mu tenang to manjen. Mergo cara Allah lir rijal nasibun mimmat tasabu wal ini sak nasibun mimmat. Akhirnya di mata Allah yang penting itu kasbu. Jadi misalnya kamu sekarang nasibnya kamu kayak ini. Allah ngitung kasbu kamu itu apa? Aktivitas kamu untuk agama itu apa? Paham ya? Jadi misalnya kalau Rumanto kiai, batin ya kiai, aktivitasnya batin ben ngono iku ya ono sisape dhewe. Rumanto aktivitas kiai ini ditulis di urusane dhewe. Di rijali nasibun mimmat tasabu. Bisa berma amil minal jihad wa wiri lan yani jihad. Dan yani jihad wa perdagangannya baik. Perilakunya baik. Nak wong larat wis sabare baik. Dan wong wedok nrimane ing padu bojo penceng-penceng baik. Terwali nisa nasibun memang tasabna min taati azwajihina. Dadi bojo ora nafaqilah dene taat kan luar biasa. Bojo ora nafaqilah ra ditinggal selingkuh. Kuwi kan luar biasa, kuwi ibadah. Bang dene iki takdir kan min taati azwajihina wa sifri furu jihina. Itu prestasi. Di bojomu wali tenan. Dadi kayak santri tambah kiri, bujur mesti wali. Ora dinapa kowe kok tetep gak selingkuh kan luar biasa. Nah, sing lanang dia ini ora wali, kurang ajar. Lho iki sing lanang boten wali biasa. Jadi prestasi ya. Ini pelanggaran ya. Wah, dia bener. Kita butuh yang gimana ya? Ya mesti ya, bujurnya kemana ya? Mau tetep balik di buru. Jina. Mulane wat alwa min fadli. Lan jalu sira kabeh Allah ing Allah min fadli saking anugrahe Allah. Wat alu lan jalu sira kabeh Allah ing Allah min fadli saking anugrahe Allah. Inna wa satana wa dadi wa sairi mek wong liya, ambek dunyane wong liya, agamane wong liya, jaluk ning Allah min fadli. Inna wa satana wa kana bi kulli shay'in alim.